Les gens savent de qui je vais parler là tout de suite. Parce que juste après اللي صرات الحكاية, il y a une personne en question qui دارت une story. Hein, où la story m'était destinée parce que là, du coup, elle peut plus mentir, elle peut plus تروح هكا باش تبين بلي هي طفلة بزاف هايلة وبزاف بزاف تحب الناس ممثلة. Bref. Donc cette personne a dit la vérité finit toujours par éclater, الحمد لله, et tu as beau porter du Hermès, Prada, etc. Quand une personne est sale et mauvaise, ben, alors déjà, je pense que voilà quoi. Mais tu as l'habitude d'être conne, donc ça, c'est pas nouveau pour toi. T'es conne encore une fois, comme quoi, je pense qu'ils aiment un petit peu plus ton cerveau qu'autre chose. Mais tu le sais déjà. En ce qui concerne la saleté et les marques, tu t'y connais bien parce que tu sais comment tu achètes tes marques. Ça a été coupé, désolé. قلت لك tu sais comment toi tu achètes tes marques وكيفاش تقدري تلبسي واش تقدري تلبسي على بالنا كيفاش كيما انت طيحي ل tes bébés بلي زعما انت خدامه بصح ما على بالهمش واش من خدمه est-ce que الخدمه اللي توريها لهم في les réseaux sociaux ولا اللي ما توريها لهمش après minuit. Donc tu m'as piqué plusieurs fois, de manière directe, de manière indirecte. Je t'ai jamais répondu en fait parce que tu n'existes pas dans ma vie. Je trouve que c'était une grosse erreur أنا في حياتي قيمتك واللي قيموك بزاف عباد parce que c'est pas comme si tu t'étais embrouillé qu'avec moi, hein. C'est-à-dire que tu n'as absolument aucune amie. J'ai envie de te dire Eva, Zaza, Yasmine حوستيها من دارك, Jazia, Jojo. Je pense que tu as autant d'ex-petits copains que d'ex-amis. Tellement tu n'es pas une personne, tu es fausse en fait. C'est-à-dire que si vraiment الناس يعرفوك يتشوكاو, parce que tu montres une image. En fait, si tu jouais aussi bien la comédie, في les réseaux, que la télé, كان في Hollywood. Mais jusque-là, là, je voulais pas te répondre. Même كي كنت نتلاقى بك في les événements, تبهديله رايحه جايه, on dirait que je suis ton ex. تما tellement c'était ridicule. تبكي للناس et tout. Sauf que les gens savent pas tout ce que tu as fait. وعلاش انا مانيش نهضر معاك؟ Parce que les gens pensent que انت بصح انا اللي مانيش نهضر معاك. Parce que les gens ne savent pas que tu as voulu sortir avec mon ex. Ils savent pas ça. Non, ben non. Parce que ça avec les principes. Les gens ne savent pas tout ce que tu as dit sur moi. Les gens ne savent pas les pages اللي كنتي تهضري معاهم انا كي صرات لي la polémique. Les gens ne savent pas كيفاش حميتي البندير كيفاش طلعتي عباد كيفاش سيتي même تنوضي عباد باش يهضروا عليا. Tout ça, les gens ne savent pas parce que ديما نطيح لهم انا العشره. Ah oui, نسيت ثاني اليزي الناس كانوا يعرفوا الحكايه تاع اليزي واش صرا. Mais bon, après انا ما نلومكش parce que كاع les substances اللي تاخديهم والعفايس اللي يطلعوا بهم la lune وكاع خلخلوك شويه. Déjà que la base كانت مفوتيه بصح زدتي بهذوك زدتي طرتي. Donc un conseil نعطيهولك تي على بالك واش الناس عندهم عليك. Déjà برك زازا قريب تغاشيتي بلا ما ندخل ايفا بلا ما ندخل انا اللي كنت نحامي عليك باش الناس ما يحطوش واش على بالك كانوا قادرين يحطوا. وقفت معاك انا وقفت معاك jusqu'à la dernière minute, même كي الناس كانوا يهضروا فيك انا كنت نوقف معاك كنت نقول لهم non. وشحال من واحد يجوز في هاد la story على بالو كي بروبوزيتك في بوبارطو كي بروبوزيتك في يما كي بروبوزيتك في ميديا الجيريا كي بروبوزيتك في بزاف عفايس parce que je voulais vraiment صح انايا صح شغل je te voyais je comme ma petite sœur, je voulais te protéger. كنت نقول مسكينه ما تعرفش parce que الله غالب, moi quand je connais les parents العشره c'est important ما نقدرش نطلق aussi rapidement. بصح non رحتي بزاف بعيد رحتي بزاف بزاف بعيد. Donc je t'explique, qu'on soit bien d'accord, tu restes à ta place et je reste à la mienne. انا ما ندنالكش ما خلطش فيك. Je m'en fous, je sais même pas si t'existes تما. D'ailleurs, ça sera la première et dernière story. انت par contre على بالي بلي حتقعدي تشوفي parce que من بعد كيفاش ديري وين لازم تروحي ديري شعرك وين تروحي تشري خواتم وين تروحي ديري les bijoux وين تروحي تشري حوايج. Faut bien تشوفيني انا باش تروحي ديريهم. كش نهار ندير لك code promo @achète-toi-une-personnalité.com ولا قولي لهم يشروا لك une personnalité parce que je sais que انت ما تشريش. Donc voilà, là tu le sais, tu me connais très bien, je suis restée très soft. ما تكثريش parce que كان démarrer مليح مليح مليح, tu sais وين انا حنلحق. Donc reste à ta place et moi je resterai à la mienne. Je ferai comme si tu n'existes pas, exactement comme j'ai toujours fait. Tu n'existes pas et voilà. تحبي تزيدي تدخلي عباد في الحكايه ندخلوا معاهم تاني ماشي problème, parce que يا je suis restée un petit peu calme pendant une période. جبت على les réseaux sociaux et tout le monde a remarqué. Je me suis calmée, je me suis dit ça sert à rien et tout. بصح ما تفهموش هكا, pour vous c'est une faiblesse. نسيتو انا كيفاش عامله تاع الصح. Donc c'est pas la peine تبعتي لي عباد comme d'habitude وتبكي للناس comme d'habitude. Ça sert à rien, ça sert vraiment à rien. Pour moi, tu es morte, mais ça, tu le sais déjà, je te l'ai dit directement. Ouais, j'espère que tu n'auras pas la même fin que Marilyn Monroe, ton idole, hein, même si on sait toutes les deux كيفاش حتخلص الحكاية. Donc, sur ce, المعاني فهمتيهم وال message لحقك ما كان لاه ديري روحك نية parce que انا نعرفوك على بالنا كيفاش واللي في Alger ويعرفوك تاني, à part quelques personnes اللي مساكن لعبتيها لهم et tout, mais ils finiront par comprendre. كما قلتي, la vérité finit toujours par éclater. Et quand tu es sale, parce que كنتي على روحك جبل ربي كي كنتي تكتبي في message كنتي تشوفي روحك في المرايه. Quand tu es sale تقدري ديري والو, tôt ou tard تباني تكسيش راسك. Donc voilà, واللي يحب يدخل روحو تاني في هاد الحكايه مرحبا. Moi, je suis de bonne humeur en ce moment, je suis de bonne humeur.